Bocs o gemau Cwtsh. Sibrydion. Mae'r gêm hon i 4 o bobl neu fwy, ond gellid ei chwarae gyda chynlleiad a 2 berson. Bydd angen darnau o bapur, pen neu bensil, ac amserydd fel stopwatch. Sut i chwarae? Cam 1. Mae angen darn o bapur ar bob chwaraewr. Gosodwch yr amserydd am 30 eiliad. Rhaid i bob chwaraewr ysgrifennu brawddeg ddisgrifiadol fer ar frig y dudalen. Cam 2. Unwaith daw'r amserydd i ben, mae'r chwaraewyr yn pasio'r papur gyda'r frawddeg ysgrifenedig i'r person ar ei ochr chwith, wyneb i lawr. Peidiwch ag edrych arno eto. Cam 3. Gosodwch yr amserydd am 60 eiliad. Cam 4. Unwaith i'r amserydd ddechrau, gall y chwaraewyr edrych ar y frawddeg ysgrifenedig. Rhaid i bob chwaraewr wneud ymdrech i dynnu llun o'r hyn a ddisgrifir yn y frawddeg. Unwaith ddaw'r amserydd i ben, plygwch y rhan o'r papur gyda'r frawddeg arno, fel na all y chwaraewr nesaf ei ddarllen. Pasiwch y papur i'r person ar y dde gydag ochr y llun wyneb i fyny. Cam 5. Gosodwch yr amserydd am 30 eiliad. Cam 6. Unwaith i'r amserydd ddechrau, rhaid i'r chwaraewyr ysgrifennu disgrifiad o'r llun o'i blaen ar ochr gwag y papur. Gallwch fod mor fanwl neu annelwig a hoffech. Pan ddaw'r yr amserydd i ben, pasiwch y papur i'r person ar y dde. Ni all y chwaraewr nesaf weld y llun. Cam 7. Ailadroddwch o gam 3 ymlaen nes ych chi rhedeg allan o bapur. I wneud y gêm yn fwy diddorol neu heriol, gallwch osod categorïau ar gyfer y disgrifiad cychwynnol neu leihau cynyddu'r amserydd yn ôl yr angen. Nawr, ewch i gael hwyl!